Kažu da negdje ispod tamnih valova Jadrana, tamo gdje se more pretvara u bezdan, leži grad kojeg more nije progutalo iz pohlepe, nego iz osvete. Legende govore da su njegove kamene ulice i trgovi blistali pod suncem, a ljudi živjeli u bogatstvu i raskoši, sve dok nisu naljutili more svojim ponosom. Jedne noći oluja je nadvila nebo, more je ustalo poput živog bića. Valovi su se podigli, progutali kule i kuće i zaključali ih duboko u svojoj utrobi. Kažu da se od tada, u najmirnijim noćima, kad mjesec obasja more, u dubini može vidjeti odsjaj kamenih zidina i čuti zvuk zvona iz potopljene katedrale. Danas, stari ribari šapatom prenose priče koje su čuli od svojih djedova, o čudnim svjetlima i mirisu tamjana iz dubine. Drugi tvrde da su noću čuli pjesmu koju ne može otpjevati ljudsko grlo, zvuk koji ti ispuni srce čežnjom, ali i neobjašnjivim strahom. I svi se slažu u jednom. Onaj tko jednom čuje to podvodno zvono, nikada više ne zaboravi njegov zvuk.